Ҫапла суйлав уҫҫӑн та ирӗклӗ иртмелле. Сасӑлава килекенсене никам та, нимӗн те чӑрмантармалла мар. Кӑтартусем те никама та иккӗлентерме тивӗҫлӗ мар. Ҫак тӗллевпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗ тата общество сӑнавҫисен штабӗ килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ хута Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова тата общество сӑнавҫисен штабӗн ертӳҫи Александр Белов алӑ пусрӗҫ. Халӑх сӑнавҫисен штабӗ ҫулталӑк каялла йӗркеленнӗ. Кӑҫалхи сасӑлав тӗлне республикӑра 2200 сӑнавҫӑ хатӗрлеме пултарнӑ. Ку килӗшӳ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партири паянхи кӑмӑл-туйӑма сӑнлать. Общество сӑнавҫисем иртнӗ суйлавра хӑйсене лайӑх енчен кӑтартрӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ытти политика общество пӗрлешӗвӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир пурте суйлава уҫӑ тата таса ирттерсе ярасшӑн. Общество сӑнавҫисен штабӗнче суйлав иртнӗ тапхӑрта пур енлӗн те тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевлӗ. Сӑнавҫӑсем хуласенче кӑна мар, аякри ялсенче те пулӗҫ. Ултӑ политика партийӗ, ҫавӑн пекех 2 парламент тата 15 коммерциллӗ мар пӗрлешӳ ҫак килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Сасӑлав участокӗсенче общество палатин, партисен, хӑйсен кандидатурине тӑратнӑ уйрӑм ҫынсен сӑнавҫисем пулӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ тупӑшасси мар, пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӗҫлесси. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.